ሰላም ሰላም ይሕዋት ሰላም ክትሉ ትምኒተ እዩ ናይ ለምዓንቲ ምፅያ ዘለኹ ኣነ ብጣዕሚ ኤክስትሪምሊ ደስ ትብል ቲያትር እያ ሳብያውያን እያ ትብል ከይድኩም ክትሪእዋ ትኽእሉ ኢኹም ሊንክ ከግድፈልኩም እዩ ብታሕቲ we should support them and definitely ይርድአኒ እዩ ዓድ ሃገር ሒዝካ ከምደላይካ ሃይማኖት ከተናኽፍ ስለ ዘይትኽእል ግን ኣነ ብውልቀይ ስለ ዝኾንኩ እቲ ዝመስለኒ ንእሽተይ ክዛረብ እየ ማለት እዩ ንሱ ከዓኒ ሰለስተ ነገር 4 ጥቅስታት ኣሎ ካብ ባይብል ክብለኒ ዝደለኹ ማለት እዩ ሓንቲ ካብአን But seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and I will heal their land. If God is with us, who can be against us? Truly, God is with Tigray. Just like God was with David when he defeated the Goliath ማለት እዩ Tigray is now on Calvary. ኣብ Calvary ተሸንኪራ እያ ዘላ ምስ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ. It's Good Friday in Tigray ሕጂ. But Easter is around the corner. Good always wins. እዚ እግዚኣብሔር ዘይክሕዶ ነገር እዩ. ካልኣይ ነገር ከዓ ክንፈልጥ ዘለና ትግራይ ዓዲ ሃይማኖት ዓዲ ጻድቃናት ክንደይ ታሪክ ዘለዋ እዩ. The house of the ark of the covenant እያ. ጎይታ ዝመረፃ እያ. ሰከንቲ እስራኤል እያ. እዚ በዚ ክንስሕቶ ይብልናን. ኩሉ ግዜ ማርያም ጽዮን ምስ ትግራይ እያ ዘላ. ግን ንሕና ከም ክርስቲያን መጠንካ ኩሉ ግዜ ቀዳምነት ሃይማኖትና ቀዳምነት ኣምላኽን ቀዳምነት ማርያምና ውሽጥና ኩሉ ግዜ ብጸሎት ክንሕግዛ ክንክእል ኣለና ዓድና ትግራይ ማለት እዩ ኦኬ ንሕና ብዘይንስኺ ወጋ ይብልናን Our beloved mother of Zion, Our Lady of Zion, pray for us. Until next time, God bless. Tigray ትዕወት